pass. Huh? Pass. Okay, thank you. Try durian.ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ดีทุกอันเลยค่ะ ราคาที่กินได้เลยสุกเท่าไหร่นะไว้พรุ่งนี้ได้ไหมอีก1 วัน ยังไม่สุกกินยังไม่ได้ อันนี้กินได้ กินได้อ่ะ กินได้ โอเค เลือกเอาลูกไหน จะกินได้อ่ะ จ้าสุกพอดีกินเลยค่ะ อ๋อ 250 โอเค เพราะว่าโลละ100 Hey, let's try. Alright. I have a lot. Lunch, dinner. For tomorrow breakfast, I still enough. A lot of durian. บ๊ายบาย Bye-bye. บ๊ายบายค่ะ Too much durian. Let's try it again. Let's take a look at the view. Let's continue right again towards Pea. It's another 20 plus kilometer. Let's try. Having fun. We randomly walk into the hotel and do you have a room?
room. Motorbike. Okay. Oh. Not bad. It's raining outside. And the Wi-Fi connection is very slow. I can't do much editing. So